Nugwi chwng jotono kiri laijak, uanajak, chini berojgar wng thangkha, chwng kuchu phano maliya, hinkhe chwng tabuk jotono berojgar wngjak, hinkhe chwng bahai khe chini songsarno choli rinai, chini buma bupha, bwrwichwk bura, chwng borokni bagwi bithi berai rok nango, chwng mase mase bwswk se rang khorcho khaiwi bono bithi rok chari, bwsa bwtwi no ba chwng naiya nango, porna nango, chwng berojgar wngkhe chwng borok se manwi tabuk borokno pori rinai, bithi rok painai buma buphani bagwi, hinkhe chwng abo jotono uana laijak, hinkhe chwngno chini haste haphang montri okra borom gwnang Srijukto Biplab Kumar Deb chwngno samani tongo. Wngkha norokno chwng phaikha hinkhe wngkha 2018 salni wngkha election ni swkang sao je wngkha chwng nokno ainni twiwi ainni maidyome nokno chwng nokni chakiri phirogwi rinai hinwi. Hinkhe chwng 2 mas wngwi tongkha. Hinkhe chwng takbo chwng kuno chini chakiri no phirogwi maya. Chwng jotono bwkha kosto wng laijak, uana laijak. Chini chakiri ko 10 bosor wngwi tongo prai. Hinkhe chwng montri okrano chwng wngkha kok kwcharna muchungo je chini chakiri no Songbidan ainni maidyome nani hini jebo kok chwngno samani, abo chwngno dakti dakti no phirogwi rithun hinwi chwng tini oro Amprani post office o chwng jotono social distance narwgwi no chwng oro tini wngkha chithi koktun ma daphaikha. Chwng chini borom gwnang mukhyamantri ni ah jagao chini koktun sogwiwi chwngno dakti dakti chini manthaino chwngno dakti dakti phirogwi rithun hinwi chwng abo jotono oro joma wnglai chwng tini ma daphaikha o jagao chini koktunno. Chwng khotigrosto 10,323, chini chakri 31 March 2020 no thangnai hinwi chwng agino sai tong manjak. Haiphano manoniyo mukhyamantri chwngno chakri kiphilwi rwnai hinwi kok rwkha. Tabuk bo rwya kho, 2 mas choli tongo. Chwng o chakri ni uporo nirbhor khai je chwrai khwnai no porirwi tono. Chwng nijibo maino choli tongo, tak chakri thangjak chwng jotono berojgar. Tai loan rok nahajak, buma bupha bwrwichwk bura twi tongo. Chwng tabuk tam khainani kisa hara, chwng tam khainai bwskango bahai khe choli thanai. Chini aborok kunu kwrwi naharwi nuhuya chwng, uanajak, kirijak. Chwng chai nungwi totra laiya, muktwi thangya. Hingke tabuk chwngno doti doti khe mukhyamantri kiphilwi rwna wngthung chini chakri. Obo naio, hambai. Basi 10,323 je khotigrosto, chini sir tei madam songno. Chwng tini oro phailaimani hwnkhe, omo hai, phainai 2018 Bidhan Sabhani je, chini tak bwskang tongnai, tak bortomano tongnai sorkar rok chwngno, chwng phaikha hwnkhe chwngno kaisa dabi, chini chakri je thangjak, omono borok kiphil philogwi rina hinwi chwngno kaisa protisruti rimani. O protisruti tabukbo chwng kiphilwi manya kho, prai 2 bosor lai thangkha. Aboni bagwi chini tabuk belai kheno chini kunu kwrwi kha, kunu phainai lama kwrwi chwng. Baksani bo loan nahajak tongo, tei protekta poribarano pas hoite soi jona khai family borok tongo. Oborokno chwng bwtwi khai tabuk choli rinani, bwtwi khe chai tongnani, chwng nogo osusto wng thango, chini kunu phaina lama kwrwi, chwng tabuk chai tongna se chwng kunu lama maya, oboni bagwi chwng tini phailai kha Ampura post office. O jaga chwng chini mukhyamantri no kaisa koimung bwlai dawi bini aro puchogwi dati dati no chwngno je samani no chwngno kiphilwi rithun, omono chwng naio. Chwng sorkarni kunu birodhi ya, chwng sorkarni thani kosoi koimung, aboni bagwino chwng mukhyamantri tei chini education minister je chwngno protisruti rimani, omono chwng dati dati palon khaithung hinwi chwng koijao. Hambai.